Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka bulih kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipunka Tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Sri Fauziah Mohamad Sanusi datai ngirup pagi ba Yong Hua Cafe di Kuching hari Satu tu tadi. Seduai maya nya datai ngena kerita dirimpu napat kedai nya ke endang dikerindu sida sebilik. Baka selama, mi Jawa enggau sate nyadi pemakai ke suah dipilih maya ngirup pagi ba kedai nya. Awak nya mega dikena Tun Doktor Wan Junaidi berandau semak agi enggau bala mayuh ke bela bisi ngirup pagi dia. Berita nangkan tu, Opis Menteri Pemansang Raban Indu, Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh, KPWKM, merambu ulih ngembing 60,000 iku nembiak indu berumur 13 ngagai 17 taun enggau penemu pengerai ti komprehensif. Menteri ba Opis Menteri iya Dato Sri Nancy Sukri madah, tu dikena nyaup bala raban nembiak lebih agi ke datai ari ruang bilik B40. Beduduk ari pekara nya ku iya, Contact Malaysia enggau KPWKM keterubah iya ngatur program Kaseh Remaja Sihat dan Selamat. Sarawak uh, this one is yang tak mampu. No, that's that's the reason program macam ini memang amat kita galakkan bagi membantu mereka yang yang memang tidak mampu. Banyaknya uh, based on kita punya perbincangan sebelum ini, saya uh, mendapat maklum maklumat mengenai uh, masih ramai uh, para pelajar tak mampu nak membeli ya pad. Maka sebab itu memang ada program seperti ini di sekolah-sekolah uh, dan kita terima kasihlah kita pertama kali kita bekerjasama dengan uh, dengan uh, pihak Kimberly Clark dengan mengadakan membekalkan Kotex uh, kepada para pelajar supaya mereka di mana saja di mana saja mereka berada uh, mereka dapat uh, mengatasi cabaran yang mereka hadapi selama ini ya. Iya nerangka pekara nya ngagai media udah bejadika program Kasih Remaja Contact She Can Project di Hikmah Exchange Kuching hari Satu. Berita diteruska enggau jaku tangkan ngagai raban nembiak ngambika berani bejadika juluk ati diri. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah sida patut landi ngiga penemu ke engkeman ti ulih ngamatka pengingin ati. What I have been challenging our young people, I have always told them, I said, look, you all come together, come new ideas, just put it into practice and whatever idea, you translate them into reality. That just keep to yourself. You must dare to dream and you translate the dream into reality. Today, Iya bejaku munyi nya maya pengerami nutup So Extra Market ke diatur Junior Chamber International JCI Riam besaup enggau Komiti So Extra Market Miri hari Minggu empai lama. Iya ke mega kaban Kunsil Negeri Adun Senadin bela minta raban nembiak di Miri ransing agi nyungkak pengelandik ke dikembuan sida. Maya nya Dato Sri Lee madahka iya berasai temegah ati meda pemujur bazar mini ke diatur So Extra CNY Market nya ti ulih matak penatai urung 10,000 iku mensia mayuh dalam kandang 4 hari aja. Agi berita di Miri, pemujur raban orang dagang sebagi ari pekara ti nyaup nempa pengelantang negeri Sarawak. Sapit Premier Sarawak Dato Amar Awang Tengah Ali Hassan madah Perintah Sarawak nemu pengawa dagang nyengkaum ti dipejalaika raban orang dagang Bumi Putra Sarawak DUBS Pampang Miri bela nyaup ngelengkas pemansang ekonomi di negeri tu. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibacha Sapit Menteri Raban Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato Doktor Ripin Lamat ba program Networking Luncheon DUBS Miri 2024 kena hari Minggu tu tadi. Penglibatan ahli-ahli di dalam pelbagai sektor seperti sektor pembuatan makanan, restoran, oil and gas serta perkhidmatan seperti klinik, pengangkutan membuka peluang-peluang pekerjaan dan menjadikan dinamika ekonomi di Miri. Kelimpah hari nya, iya mega manahka pemansang ti inklusif bela diungkupka ngagai semua bansa, sektor enggau ekosistem ke bisi di nengeri tu. Maya nya mega Datuk Amar Awang Tengah madahka diri nyukung pengawa DUBS Pampang Miri ti deka numbuhka Koperasi DUBS Pampang Miri. Berita udah tu di Selangau. Komiti Pemansang Menua Oya enggau Pako, Jacob ke ditumbuh nyadi pelasar ngagai rayat dia ngemansangka tanah sida enggau chara ti lebih agi engkeman. Kaban Parlimen Selangau Edwin Banta madah nengah komiti nya rayat dia deka muntang agi ngereja tanah sida. Gaga kita program, submit kita ngagai aku, aku bejanji setiap pun taun udah duit aku dipasuk ke sida SDO, aku meri kita 10,000 kena kita ngatur program kita tiap-tiap taun, pun taun. Tang mesti bisi program list kita dah. Udah nya. Sigi enda chukup enti program dua tiga iti melancong melawat ngini. Maya ka melawat nya aku nambah ke baru 10,000 tu kena ngepun ke dulu. Right. Tiap-tiap taun baka aku ke meri sekula meh 5000 tiap-tiap pun taun. Jadi enggai ke kita enda nemu aku enggai menda nusi pejalai duit kitai menua. Parlimen Selangau ke disimpan aku, simpan aku mereti nya perintah ga meri aku, aku meri kita MRP. 100 lebih ribu udah dikena aku meri nembiak besekula, nembiak ke masuk universiti, diploma 800, degree 1200, master 1500. Bisi 100,000 lebih ga. Iya bejaku munyi nya maya pengerami bejadika Komiti Pemansang Menua Oyak Pako di Rumah Rama Rantau Dagih, Batang Oyak empai lama tu tadi. Kelimpah ari nya, chek projek mit menua pesisir MRP enggau semua penyampau 175,000 ringgit mega bisi disuak ngagai 11 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Rumah Panjai Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG nyengkaum bantu pelajar ngagai dua iku nembiak ke mujur nampung sekula ngagai palan pelajar tinggi. Berita diteruska enggau 35,885 iku chalun tauka nembiak ngambi peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM taun 2023 ba 257 palan peresa di selampur Sarawak. Direktor Opis Pelajar Negeri Sarawak, Datu Doktor Azhar Ahmad madah, kelimpah ari nya 2,531 pengereja pengawa udah diberi pengawa nentuka peresa SPM dipejalaika enggau mujur. Kementerian Pendidikan Malaysia memaklumkan bahawa peperiksaan bertulis Sijil Pelajar Malaysia tahun 2023 akan dilaksanakan bermula pada 30 Januari iaitu hari ini sehingga tamat kertas terakhir pada 7 hari bulan Mac tahun 2024. Semua calon peperiksaan SPM tahun 2023 diingatkan untuk merujuk kepada jadual waktu peperiksaan bagi mendapatkan maklumat mengenai tarikh, masa, kod dan juga kertas peperiksaan serta arahan yang perlu dipatuhi sepanjang peperiksaan berlangsung. Jadual waktu peperiksaan tersebut boleh dimuat turun dari laman sesawang Lembaga Peperiksaan Kementerian Pendidikan Malaysia melalui pautan lp.moe.gov.my. Iya nerangka pekara nya maya dirandau media ba hari keterubah peresa SPM 2023 di Kuching Hari Dua. Kelimpah ari nya, Dato Doktor Azhar ngelalau bala chalun peresa tauka nembiak bepadah ngagai sekula tauka Opis Pelajar Negeri Sarawak, JPNS, nyema enda ulih ngenataika diri ngambi peresa ketegal bisi penusah nyadi. Ku iya, ba renggat Negeri Sarawak, JPNS udah numbuhka komiti bekaul penusah kelimpah bisi besaup enggau mayuh ejensi perintah besai enggau nengeri. Kita Jabatan Pendidikan telah mengenal pasti sekolah-sekolah ataupun kawasan yang berisiko dilanda banjir dan kita telah menubuhkan untuk jawatan kuasa pengurusan bencana lah yang melibatkan pelbagai agensi dan kerajaan persekutuan dan juga agensi kerajaan negeri seperti pihak bomba dan penyelamat, Angkatan Pertahanan Awam, ATM, pihak rela, pejabat residen, PDRM, CJSO dan juga berbagai badan yang lain lah. Dan calon-calon yang dijangka terjejas dengan banjir telah pun diminta untuk tinggal di asrama, ya, atau sebagai pilihan calon-calon juga boleh menumpang di mana-mana rumah saudara mara ataupun pusat yang terdekat. Calon dan ibu bapa juga dan penjaga boleh menghubungi pihak bilik gerakan peperiksaan Jabatan Pendidikan Negeri atau Pejabat Pendidikan Daerah yang terdekat bagi mendapatkan maklumat lanjut atau sebarang bantuan yang diperlukan. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Ke pengujung Buletin Ukas ngalih hari tu kitai meda pengawa Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh Dato Sri Nancy Sukri bejadika program Kasih Remaja Contact She Can Project di Hikmah Exchange Kuching hari Satu. Ukas, Hashtag Saluran Informasi Rakyat. Selamat ngalih hari.